D'adr ass an 11 Proporzgemengen ugetrueden, krut do 9 Mandater. Nei ass d'ADR elo am Gemengerot zu Käerjeng, Beetebuerg a Klierf vertrueden an och nees an der Stad Lëtzebuerg. Sidd Der zefridden, Här Keup? Iwwerall do wou mer ugetruede sinn, hu mer gewonn. An ech mengen, domadder si mer déi eenzeg Partei, déi dat fäerdeg bruecht huet. An do gesäit ee schonn en nationalen Trend, dass de Bierger eng méi staark adr wëll. An dat ass eppes, wat eis natierlech immens freet. Mir sinn an enger ganz gudder Dynamik. Ech giff et och net onbedéngt Rietsruck nennen. Ech hunn och dofir gelaacht, well ech op d'DP gekuckt hunn, well déi jo och am Fong gewonn hunn nieft eis, an dass ech dat net onbedéngt elo als Rietsruck interpretéieren, mee op jiddwer Fall, wat eis betrëfft, éischter e Ruck och an eng méi realistesch Politik, déi vläicht d'Leit awer elo méi wëlle gesinn an manner dat, wat, wat, soen ech elo mol, méi ideologesch ass, wat ee kannt huet, och da vun de Lénke fir dann ze soen oder och vun de Gréngen. An ech mengen, datt mer do an enger ganz gudder Richtung sinn. Jo, Dir gesitt Iech confirméiert. Et gëtt och e Public fir konservativ Iddien, mee en ass awer net esou grouss. Mir sinn, et muss ee wëssen, datt mir als adr an de Gemengen, datt dat net eis grouss Spezialitéit war an nach ëmmer ass, an datt mer bei de Chamberwahlen ëmmer däitlech méi Stëmme kréie wéi bei de Gemengewahlen. Mir hunn awer elo dat beschte Resultat, mengen ech, zënter 1999 oder vläicht esouguer iwwerhaapt an der Geschicht vun der adr, och an de Gemengen. An ech mengen, datt dat awer och e gudden Hiweis ass, datt mer och an de Chamberwahlen eis wäerte verstäerken an datt effektiv déi Themen, déi mer uschwätzen, a mir maachen dat, ech mengen, mat ganz vill Seriositéit awer a Verantwortungsbewosstsinn, dass déi bei de Leit erukommen, dass se och wäertschätzen, dass mer oft de Courage hunn als adr, Saachen unzeschwätzen, déi vläicht déi aner Parteien net maachen, jo.